Jolanda. And we're actually going to have Belle as well to So I think Belle's going to sit next to us, and as we go through, she'll do a little translation and stuff. Jolanda, I thought we would take a step back and just talk about the start of your career, your history, really what brought you to investment management, what gets you excited about capital markets and investing, before we go into the nitty-gritty on the portfolio. Great. Well, thank you, first of all, Jeremy, and I'm so excited to see everybody here. I hope you're having a wonderful visit here in London, and welcome to Wellington's offices. This is the morning meeting room where we discuss stocks every morning. It's a really exciting place. It's part of one of my favorite places in this office is the dialogue we have here. So, but I've been an equity investor at Wellington for 19 years now. It's a long time. And I've been an investor and involved in research for another decade beyond that. I started out focused on emerging markets. So I grew up in Brazil and in Mexico. My early days investing in emerging markets, I felt like I had an edge because I knew those markets. And it was a really great place to focus on growth and on value creation. But I also learned really early on that emerging markets are very volatile, right? And that can be really hard. I don't have a crystal ball to know where rates are going, where inflation's going, what political change is going to happen. But then I started realizing as I did more research that actually companies have the same challenge. They don't know necessarily what the next rate's going to be, what the next political change is going to be. And if I spent more time understanding how companies make decisions and how they build value for the long term versus trying to guess along with them what's going to happen next, I was more in control of that choice, and I didn't have to worry so much about timing markets. And that really was the birth of my investment philosophy around long-termism, around high-quality management teams, around strong balance sheets, and that resilience and adaptability that comes from focusing on companies that can seize opportunities and that can work in different environments. And that's really what led to the passion for stewards. And again, I've had, as I said, an international and a multilingual background, and I think that gives me an edge in sort of interpreting and understanding companies. Fantastic. And the key takeaway is really, understanding and focusing on companies, the balance sheet, the quality, the execution of management teams, versus trying to predict the most difficult things, which are the unknown unknowns and the path of the economy. Maybe we pause here, let Belle summarize a couple of those key points. ค่ะก็วันนี้เราได้เห็นตัวเป็นๆนะของคุณโยลันดาที่เขาเป็นฟันเมเจอร์เขาเบสที่ลอนดอนนะคะคือเขาบริหารหุ้นนะคะมาประมาณ19 ปีแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ในทีมรีเสิร์ชของ20 years is you with Wellington as well or 19 years with Wellington. Okay 19 ปีแบบ before as an analyst with other firms yeah ค่ะก็คือเขาก็มีเป็นนักวิเคราะห์มาก่อนแล้วเขาก็เป็น portfolio manager ที่นี่นะคะซึ่งเขาก็อย่างที่บอกเลยเขาพยายามจะเล่าให้เขาฟังว่าเขาเติบโตจากแบ็คกราวด์ในกลุ่มที่ประเทศแบบพวกเราแหละ emerging market นะคะตลาดของเขาโตที่บราซิลเม็กซิโกซึ่งเขาก็ดูหุ้นหรือวิเคราะห์หุ้นซึ่งหุ้นเหล่านั้นนะคะมันมีความผันผวนซึ่งมันทำให้เขาแบบเข้าใจได้อย่างรวดเร็วว่าเขาไม่สามารถที่จะจับหรือทามมิ่งตลาดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเขาก็เลยให้ความสำคัญกับการที่มาดู fundamental หรือมาดูพื้นฐานของบริษัทว่าบริษัทไหนมันจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเติบโตระยะยาวซึ่งเขามองว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถคาดการณ์ในอนาคตได้อย่างแน่นอนมากกว่าการจับจังหวะตลาดฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ความสนใจก็จะเป็นในเรื่องของพวกความ strong balance sheet ความแข็งแกร่งของงบการเงินนะคะคุณภาพของ management team นะคะความสามารถในการที่จะ allocate เอาเงินลงทุน management เหล่านี้เขาต้องวางเงินลงทุนให้อย่างเหมาะสมหรือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งเหล่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาให้ความสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาทำให้เขามี passion ในการทำงาน
Fantastic, thank you, Bill. Thanks. So second question, you talk a lot about stewardship and how important it is to your process. Can you explain to us, just in simple terms, what you mean by stewardship, and why is it important for investors? So our investment philosophy at the core is companies with high returns on capital and the stewardship to sustain those high returns into the future. And it goes back to what I was saying earlier, which is this idea of quality and of companies that are guided for high returns for the long term. So stewardship is that leadership you get from boards, from strong management teams. It's this idea of protecting and growing the value of companies for the long term. And it's companies that really manage not just financial, but financial, human, and natural resources in a very responsible way. And we do want companies that balance stakeholder needs, because we think if you pay attention to your talent, if you are respectful of the planet and the resources that you're using and securing raw materials for the long term, all of those, that focus on employees, on suppliers, on customers, on communities, that can help sustain returns. It can help build that moat and that edge for the long term. Poor stewardship, which we try to avoid, would be weak culture, bad governance, short-sighted capital allocation, and all of those we believe can destroy value over time. Maybe I can bring a couple examples. Yeah, I'd love that to be hear helpful? some. Great. So we do sell stocks when there's a breakdown in stewardship. So I'll give you the example. We used to own Starbucks. And we loved it for all of their sourcing, and they worked really well with their associates, and there was a lot to like about high returns for that story. But we saw poor fundamentals and growing labor issues together with management changes really starting to stress that company. And they were having some issues clearly with leadership, but they didn't have a talent bench. They hadn't built up a talent bench internally to take over that next stage of leadership. And when we met with the board, we got really bad answers for why the CEO was selected. He ultimately failed in that role. We brought another person in. So Starbucks has been going through a really long transition that's been really challenging for them. And our focus on stewardship got us out of that name early, which is really important part of our process. We've had a much better experience with National Grid, which is the utility here in the UK, and they did a really big capital raise back in 24, and we joined them in that because we really believed in their ability to take that capital and redeploy it at high returns for higher growth to really lean into the electrification process here in the UK. And that example of strong governance, we met the incoming CEO now who's going to take over the leadership there, and we're really excited over her skill set and her strength to lead them going forward. We also own TSMC, the chip maker in Taiwan, and they do a huge amount in terms of R&D and reinvesting capital that way. But they're also really responsible with their natural resources and their management of waste and of water and of energy efficiency, and they have really strong talent development and a focus on sustainability, and that helps us have that conviction for the long term and the planning that they're doing there. It's really powerful. A couple of things really jumped out to me. You mentioned stakeholders. You mentioned stakeholders aren't just shareholders. They're your employees. They're your partners. Every business works with other businesses. And I think everyone in this room, you don't like to buy stuff of people who aren't actually being good corporate citizens. So if you're not looking after the environment, if you're treating your suppliers poorly or your employees poorly, who wants to work with those types of organizations? And I often think of stewardship in the same vein as leadership. The best leaders lead by example. They, empower the people around them, and they execute well. And what that generates is longevity. And so, you're earning a high return on equity, but how do you keep doing that? And that's by thinking about stewardship. So with that, I'll pause and hand back to Bill. ค่ะ
ก็ stewardship นะคะอันนี้ความเวลาที่เขาใช้คำว่า stewardship มันจะแต่ก่อนเราได้ยินคำว่า AIA stewardship ที่เราพยายามจะพูดก็คือเหมือนเราดูแลบริหารจัดการเงินลงทุนของเขาในระยะยาวคำว่า stewardship ในความหมายของเวลลิงตันนะคะก็คือจะเป็นการที่เขาจะคัดเลือกบริษัทที่มีการบริหารจัดการดูแลบริษัทในระยะยาวเนี่ยที่ดีคือเขาต้องทำหลายๆสิ่งที่อย่างถูกต้องเหมือนที่เจอร์มี่พูดคำสุดท้ายว่าเป็น good global citizen นะคะก็คือบาลานซ์ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ของ stakeholder ทุกๆคนทั้งพนักงานคู่ค้า supplier ประชาcommunity ต่างๆไปในทิศทางที่ดีนั่นคือสิ่งที่เขาดูซึ่งสิ่งที่เขาให้ความสำคัญอย่างมากก็จะเป็นในเรื่องของทีมผู้บริหารนะคะ management รวมไปถึงบอร์ดด้วยนะคะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันจะสร้างคุณค่าในระยะยาวให้กับบริษัทที่ลงทุนนะคะก็จะเป็นความหมายที่คล้ายกันคราวนี้เนี่ยตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างมา2อย่างสองแบบก็คือ stewardship ที่ดีมีใครจำได้ไหมคะว่า stewardship ที่เขาบอกว่าดีมีคือบริษัทอะไรบ้าง TSMC ใช่ไหมคะอีกบริษัทหนึ่งสวัสดีไม่ดีStarbucks ไม่ดีreverse Starbucks is not เขาไม่มีตัวอย่างที่ไม่ดีใช่ไหมไม่ได้ดูแลพนักงานดีแล้วก็ดูแล resource ไม่ดีไม่ได้มีการทำ training succession plan เปลี่ยนผู้บริหารก็ไม่ได้คำตอบที่เขาพึงพอใจเนอะในสำหรับการดูแลเขาก็ขายออกก็บอกว่าถ้าเขาเห็นว่าตรงนี้ไม่ดีแต่ถ้าราคาหุ้นเขาอาจจะมองตรงนี้สำคัญมากกว่าราคาหุ้นอีกถ้าเห็นนี้ไม่ดีเขาก็ขายออกแล้วถ้าจำไม่ผิดตอนที่เขาเคยอัปเดตพวกเราราคาหุ้นStarbucksมันก็ปรับตัวลงในช่วงที่ก่อนหลังจากที่เขาขายออกไปแล้วนะคะส่วนตัวอย่างที่เขาบอกว่าดีก็ค่ะเมื่อกี้นี้บอกว่า TSMC อันที่2ก็จะเป็นตัว National Grid ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทของอังกฤษเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่เป็นบริษัท utility นะคะของบริษัทไฟฟ้าซึ่งเขาก็เชื่อเป็นบริษัทที่บริหารจัดการทรัพยากรดีนะคะอย่างฝั่ง TSMC จะเป็นการบริหารจัดการพวกขยะหรือน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ก็หลักๆประมาณ So we've talked about stewardship. Outside of stewardship, when you're picking companies to invest in, what are the main things you look for? So high and sustained returns on capital, absolutely. That's paramount, that's critical. So think of like Microsoft and ADP in the portfolio, they generate returns on capital upwards of 25-30%. Those are really important metrics. We want high and stable margins, strong cash flow, unlevered balance sheets. Those are all really important because as soon as you have a levered balance sheet, you're not in control of your capital allocation disciplines the same way. You really want to see companies that are reinvesting in research and development. So Deere is an example of that, investing in the agricultural downturns, continuing to invest at high levels. We look for really disciplined allocation of capital. So whether that's Merck investing in drug pipelines or National Grid, again, committing to dividends, those matter, those decisions. So these are the kind of financial metrics that we're looking for: consistency, high quality, lower volatility of earnings. Fantastic. I think the key word that jumped out to me was quality. And the best leaders are high quality. So they have low leverage, and so that means that they can navigate markets more nimbly. They're in a position of strength in periods of stress. They have a proven track record of allocating capital consistently, and that driving this flywheel effect of compounding future returns. And I think that's the nuance. And I think in this type of environment that is going to see greater dispersion, greater volatility, you want to own high quality companies that can navigate those periods. We're all looking at the rebuilding of supply chains, tariffs, and all of that is going to have huge implications on different businesses. And higher quality leading companies are just in a better position to navigate this. Hand back to Belle. Yeah. ก็อันนี้นะคะเมื่อสักครู่ค่ะตอนที่เบลแปลคือสิ่งที่เจอร์มี่ถามอยากจะรู้ว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่โยลันดาเขาจะมองหาในเชิงของที่มันเป็น financial terms แบบเมื่อกี้ที่เขาหามันอาจจะดูเป็นคำที่กว้างๆหรือว่าเป็นลักษณะแบบ qualitative มากกว่าก็คำหนึ่งจริงๆที่เบลไม่ได้แปลมาตอนแรกคือสิ่งที่เขาหาคือจะเป็น high and sustainable return on capital คำนี้เหมือนเขาใช้แต่ตอนแรกแล้วว่าบริษัทที่มีการดูแลบริหารจัดการที่ดีในระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าจะต้องให้ return on capital ก็จะ return ในส่วนของทางผู้ถือหุ้นกับเงินดักหนี้อะค่ะรวมกันเนี่ยถ้าคิดออกมาแล้วต้องได้สูงซึ่งเกณฑ์ที่เขามองว่าสูงคือ20ประมาณมากกว่า 25-30% ขึ้นไปนะคะที่เขาบอกซึ่ง
ตัวอื่นๆที่เขาดูเนี่ยก็ต้องดูความต่อเนื่องของการจ่ายตัว return on capital อันนี้ด้วยนะคะรวมถึงการใช้หนี้ที่ไม่ได้เยอะเกินไปนะคะแล้วก็มีการลงทุนในพวก R&D อย่างต่อเนื่องนะคะมีการอันที่เขาย้ำก็คือมี discipline ในการ allocate เงินทุนของเขาไม่ว่าจะใช้เงินทุนไปในการเนี่ยทำ R&D ใช้เงินทุนไปในการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหน่วยหรือผู้ถือหุ้นต่างๆนะคะหรือว่าการใช้หนี้ที่ไม่มากเกินไปแต่ละอย่างพวกนี้เป็น decision ที่ทาง management ต้อง make แล้วเขาอยากจะดูความต่อเนื่องค่ะซึ่งบริษัทที่เหล่านี้ที่เขาให้ character มาเขารวมเรียกกันว่าเป็นบริษัทที่มี quality ที่ดีหรือว่ามีคุณภาพซึ่งเขาเชื่อว่าบริษัทเหล่านี้แหละคือตัวที่จะสามารถฟันฝ่าพวกความผันผวนในสถานการณ์ข้างหน้าที่เดี๋ยวเราต้องผ่านไปในอนาคต Fantastic. All right, so I'm going to ask the burning question, I think, on everyone's mind: artificial intelligence. It's everywhere. How do you tell if a company is using AI in a smart and responsible way? And specifically in the new multinational strategy, how are you navigating the opportunity set and identifying what you think are the long-term winners? Certainly can't ignore AI. It's a really large structural shift that's happening. It's a new and evolving infrastructure. There's a lot of investment, very high growth, very elevated capital expenditures, and very uncertain returns in the short term on that CapEx in terms of even who's going to have the market share, who's going to have the pricing power, where pricing will land. So that kind of uncertainty is really hard for us to invest in. We're trying to find ways to do that smartly with long-termism in mind. We want to own stocks for decades. We want to think in decades. And so we're looking at ways to be engaged in companies that will win, but that are chip agnostic, that are model agnostic, that are in the inferencing stage versus the model training stage, that are able to be resilient over the cycle. And we're thinking a lot about AI winners versus losers and how to invest long-term in the companies that will benefit from AI. So we want a good moat, we want reasonable pricing power, we want some customer stickiness. We recently, in this past year, bought Arista Network, so they're networks that will work regardless of whether you're in NVIDIA chips or custom silicon. We've invested in companies like Microsoft with the cloud and their relationship not only with OpenAI but broadly with Copilot and ChatGPT, relationship there. We own Cadence Designs, which is a new addition. That's a new addition, absolutely. And they have digital twins where they will help all of these AI systems be the most efficient, the most energy efficient, the most water efficient, the highest energy and cooling efficiency that you can get. And they model all of that. They have thousands and thousands of PhDs in electrical engineering in-house. And those models then get built into systems. And that's a really exciting place to be, involved in those digital twins, as a stakeholder mindset to the way they run their business. And there's other names that will benefit from data trends over time, like ADP or like we think will be really great winners with AI as well. Fantastic. And again, just a couple of things that jumped out to me is that concept of being agnostic. It's not NVIDIA versus Broadcom. Who are going to be the winners irrespective of what chip someone buys? Looking for businesses that will have longevity, again, in pricing power, that have the moats, that are critical to the build out of AI, but also will be winners irrespective of the players in the future and the commoditization potentially of some of these applications and infrastructure models in terms of LLMs. I'll hand back to Bill. Okay, thanks. ค่ะก็คือเขาก็มองเขาพิจารณาอยู่นะคะว่าในชื่อของ AI ที่จะเข้ามาอยู่ในการทำงานของบริษัทในทั่วไปตอนนี้ซึ่งเขามองยังไงเขาอาจจะไม่ได้มองหาแบบเทรนด์แบบหวือหวาที่บางอันอาจจะไปได้เลยแต่เขาอาจจะมองเหมือนระยะยาวมากกว่าว่าบริษัทไหนนะคะเอา AI เข้ามาช่วยในการพัฒนาประสิทธิภาพของบริษัทนั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าไหนจะเป็นชนะหรือแพ้
winner or loser หรือว่าบางเจ้าที่บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกเฉพาะเจ้าแต่เขาอาจจะอยากเลือกเจ้าที่มีคีย์สำคัญเช่นมี pricing power ที่สูงหรือว่าไม่ว่าจะสถานการณ์เวลาที่เกิด AI ก็จะเกิดการแข่งขันลดราคาถ้าเขายังสามารถรักษา pricing power ได้ดีลูกค้าฐานลูกค้ายังอยู่กับเขาอย่างนี้ค่ะอันนี้เขาจะถือว่าเป็นตัวที่มองว่าแข็งแกร่งนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่เขายกก็จะเห็นในชีวิตประจำวันเราจะเป็นพวก Microsoft ที่บอกว่ามันมี customer stickiness คือไม่ว่าจะมีคู่แข่งเยอะแต่มันไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยนเจ้าได้ง่ายๆนะคะเขาก็สามารถรักษาราคาได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็บริษัทอื่น What are others in besides Microsoft and you said King Design I said cadence. Cadence designs. Cadence Oh, designs. Cadence Design We also service now, or ServiceNow อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบริษัทเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาให้ความสำคัญ Arista Networks. Arista Networks นะคะแล้วอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกใช้ประมาณ ADP Select ก็เป็นพวก Data Trade อันนี้ก็จะเป็นต่างๆที่เขาพิจารณาแต่เหมือนที่บอกว่าชื่อของเขามันอาจจะไม่ใช่ถ้าฟังชื่อเขาจะไม่ใช่ชื่อที่แบบเหมือน Magnificent Seven ที่เรารู้จักกันมันจะไม่ใช่เทรนด์นะแต่มันจะเป็นตัวที่เข้าไปช่วยพัฒนา efficiency นะคะในตัวธุรกิจ Fantastic. So I'm going to ask one more question, and then I'm going to open it up to the room for yourselves to ask Jolanda some questions that you would like to ask. Obviously, we have her in the hot seat today, so I want to make sure you all have an opportunity to ask whatever's on your minds. Final question from myself, Jolanda. So you tend to own companies for a very long time, 10 years plus. Why do you think being patient is a good thing when it comes to investing? I talked before about how hard it is to time markets, and the market will go between greed and fear, and if you ultimately focus on companies that compound earnings at a higher and more stable rate than the market, and you trim and add at these extremes, over time you can add significant value to markets, and with a lot more predictability ultimately than trying to time tops and bottoms and move in and out of a lot of stocks with a lot of trading costs. We like that idea of the stability and the compounding and the quality. Again, we think in decades, not quarters. Yeah. And I think that has a lot of alignment with everyone in this room. I know when we talk with AIA, one of their biggest things is investing is a long-term game and it requires a long-term mindset, and you really can generate outsized investment experience, positive impacts for all of your clients by taking that long-term view. And if you think about great companies, like why would you sell a great company if you own it? There's times in its life where it's maybe a little bit more expensive than it has been in history, and so you take some profits off the table, but you still want exposure to great businesses that are compounding returns at high rates. So with that, I'll pause. I'm going to hand over to yourselves to open up the floor to a question or two before we have to let Jolanda go. We do have prizes in the corner, so really wanting to encourage engagement. So raise your hands here. Question on the side. I have the questions about the global financial crisis in the next year. What is your opinion or what is your best? Do we view confront with the crisis in the next 1-2 years? Yes, thank you. Yeah, there's definitely lots of signs of exuberance in the market today. Valuations are very stretched for companies with very little earnings. And there is some connection of these AI names with the broader system, because there is a lot of growing amount of financing of these companies as well, a lot of private credit and money that's going into this space. So there is a vulnerability. I don't know when or where that will turn. We watched prior crises. This could go on for 5 years before it corrects, and it could correct in the next 6 months. And I think the most important thing to do is to not overcorrect for where we are today and chase, but also be aware that this could persist. And so, again, we're trying to think in decades and to try to work through whatever bubble will come. But I do think that when a degree of this growth slows, you will get some market disruption, because all of that momentum that's been going into really high growth rates will start
there will be more desire to take profits and pull money away from these stocks as we see that slow down. And when that happens is an open question, but it is something I can tell you we think about every day. Thank you. ก็อาจจะขอสรุปนิดนึงก่อนนะคะก็มีคุณพี่คำถามที่แบบเก่งนะคะก็จะเป็นเรื่องแบบทุกคนกังวลนะว่าตลาดมันจะเกิด recession หรือว่ามันจะเกิด crisis อีกเมื่อไหร่ก็จริงๆตอนนี้เขาก็มองแล้วค่ะว่าก็คือทุกคนนักลงทุนในตลาดต่างเห็นด้วยว่าตอนนี้ตลาดมันค่อนข้างปรับตัวขึ้นไปเยอะทุกคนก็คุยกันอยู่มันอาจจะต้องมีการ correction มีการปรับตัวลงอาจจะมีการปรับตัวแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะตลาดไหนด้วยเนาะถ้าสมมติว่ามันเกิดอาจจะแบบภายใน5 ปีหรือเปล่าที่อยู่ในภาวะกังวลนี้หรืออาจจะเป็นแค่6 เดือนที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ซึ่งสิ่งที่เขาพยายามมองเขาอยากจะลองมองอะไรที่มันสามารถข้ามในระยะยาวแล้วที่เขาลงทุนก็คือลงทุนในระยะ10 ปีนะคะซึ่งเหมือนที่บอกหุ้นที่เขาถือก็จะอยากจะมองในคาแรคเตอร์นี้เหมือนกันนะคะซึ่งเขาสอดคล้องกับไอตอนจบที่เขาอยากจะพยายามสรุปว่าเขาอยากจะมองหาหรือลงทุนในช่วงที่มันยาว10 ปีสอดคล้องไปกับมุมมองการลงทุนของ AIA ที่ลงทุนระยะยาวเพราะว่าเขาจะไม่สามารถรู้ว่าช่วงไหนที่ตลาดจะ crash หรือว่าไม่ crash แต่ว่าเขาก็เชื่อว่าในลักษณะของตลาดที่มันเริ่มมีการเติบโตของเศรษฐกิจที่มันลดลงค่ะมันจะน่าจะเห็นช่วงของ market disruption ที่เขาหมายถึงนะคะก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนตัวบางตัวอาจจะปรับขึ้นบางตัวปรับลงก็แต่ไม่อยากให้กังวลแต่ก็ยังเหมือนลงทุนเหมือนที่ตอนนั้นคำถามก่อนหน้านี้เขาจะที่เจอร์มี่ถามคือถ้าหุ้นมันปรับตัวสูงขึ้นไปเขาก็จะไม่ขายเขาอาจจะทำกำไรแต่เขาก็จะยังเก็บหรือว่ามี position การลงทุนนั้นอยู่เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะคะนี่ก็ทางสองของพี่ประเทือง สอบถามครับผมว่า อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเลือกลงทุนในบริษัทระดับ high quality เลยใช่ไหมครับ ใช่ อย่างกับ AIA เนี่ยเขาลงทุนกับเราไหมครับ อ๋อ และถ้าเขาจะลงทุนเขาลงทุนด้วยเหตุผลอะไร หรือถ้าไม่ลงทุนจะไม่ลงทุนด้วยเหตุผลอะไรครับ โอเคครับแน่ค่ะก็ you say he's asking that you would like to invest in a high quality company so he mentioned the example of AIA let's say would you be are you investing in AIA company as well and if yes what do you see as a good quality characteristic and if not what are you not Is that a planted question? I like the question. We are investing. burning question We do own AIA. Oh, AIA. It is So there's a nuance here, yes, right? there is. So in the AIA New Multinationals Fund, I think part of the mandate restrictions, just for the confluence that we are a strategic partner and we run a mandate for you, we do not own that stock in your portfolio. But in all of Jolanna's other portfolios, she does it and she loves the company and I'll let you talk more about it. Thank you for clarifying. Yes, I think there is so much opportunity for a long-term growth, really great compounding of value. I think there's been an underappreciated discipline around capital allocation. There's a great store of value and great growth coming through as well, and good leadership broadly. So yeah, we're very happy with AIA. So I think we'll wrap up there, guys, for this session. It seems like a great way to end. And could I just ask for a quick round of applause for Jolanda for all their ก็ participation? ตอนนี้หมดเวลาสำหรับโยลันดาเลยต้องขอเสียงปรบมือก็จะจบด้วยที่ Thank you very much. Enjoy the rest of your visit. So guys, we're gonna have a quick refreshments break now. I think we need to be back by 10:45.